Wel, yn ôl rhai, roedd y rhyfel byd cyntaf i fod i gallio'r byd a sicrhau nad oedd yna rhyfel arall byth. Ond draw yn Sbaen rhwng 1936 a 1939, roedd yna Rhyfel Cartref rhwng byddinoedd General Franco a'r gweriniaethwyr. Rhyfel a ganiataddu Hitler i ymarfer i luodd arfog cyn yr ail ryfel byd. Mi aeth nifer o Gymru draw i ymladd yn erbyn Franco, ac yn ei misg roedd Tom Jones o Shotton neu Twm Sbaen. Ac ar y rhaglen rhwng Gwyl a Gwaith yn 1971, fe aeth Emyr Jenkins i'w holi am ei brofiad. O'n i'n teimlo yn fawr o blaid yr ochr y Republic yn Sbaen. A di darllen yn y wasg a bod Hitler a Mussolini yn helpio Franco i ymladd yn erbyn y Republic. Ac o'n i'n hoffi hyn o gwbl. Ac yn gweld bod fascism yn tyfu yn Ewrop yn gyfan gwbl. A gweld hefyd bod hi'n bosibl i ni gael ail ryfel fyd. A ni'n meddwl bod yr amser wedi dod i ni ymladd yn erbyn fascism. Ac oedd hi dipyn yn anodd mynd i Sbaen, a oedd ni wedi trefnu cyfarfod politicaidd o dan aelod y Blaid Lafur i Aneurin Bevan a'r brawd Arthur Honor. A ddar mi ofyn i'r ddau nhw sut las ni fynd i Sbaen, a mae nai Bevan yn troi a dweud, mae Arthur yn gwybod chwaneg am y busnes yma na fi, ac dar i bod eithaf am sut i fynd a mynd trwy'r Blaid Gominyddol i Sbaen a trwy help yr undebau llafur yn Ffrainc. Ac dar i'r Blaid Gominyddol talu'n fferi i Llundain, os o'n i'n gofio mae gweithio trithio yn yr wsos yn y pyllau glo ni ar y pryd hwnnw. Ac dar mi gael ticket penwythnosol, weekend ticket i Paris. A dos i'n ôl 5 blynedd. Ond ar ôl cyrraedd Paris, es i efo'r eraill drwad i'r Pyrenees, i drio croesi'r Pyrenees i Sbaen. Ond gabes yn naw efo'r eraill, gan yr plismin o dar y frontier, ac gyda ni gael mis o jail am dorri'r non-intervention laws ar y pryd hwnnw, international non-intervention laws. Ac hefyd am bod yn Ffrainc heb pasport. Ond dar ni gael 48 hours i glirio allan o Ffrainc a dar ni fynd i Sbaen yn lle dod i gatre nôl. Mi ath rai o'r boes i gatre nôl. Ond am i fynd efo'r eraill i Sbaen. Ac o'n i'n ymladd ar ochr y Republic am rhyw 19 mis. Ac oedd ni'n ymladd o dan anawsterau mawr. O'n i'n fyr o arfau ac yn fyr o fwyd hefyd. Ac oedd hi yn ofnadwy ar adegau. Yna mi fiolch chi o'ch chi'n dweud yn ymladd am 19 mis. Beth ddigwyddodd wedyn? Wel, o'n i efo unit ar y mambatel fawr o'r Ebro, machine gun unit oedd hi, a dda ni gael yn gorchfygu. Fi oedd yr unig un, ac os dweud bod ni wedi cael yn gorchfygu, dda'r cwbl yn unit i gael ei lladd, ond y fi. A mi gefais i nawr gan Sobius Franco yng nghymryd i'r jail yn Saragossa ac i nifer o lebydd ar ôl hynny. Oedd o'ch rhieni chi gartre'n gwybod mewn carchar oeddech chi? Na, nhw'n gwybod yn byd, ond ar nhw gael tystysgrif gan y Republican Government i ddeud bod wedi cael yn lladd yn y fatel yr Ebro. A ddar i'n had am rhoi'r tystysgrif i'r cwmni insurance a derbyn yr arian. Ond o'n i wedi cael yn al yn hwnnw yn gwybod am hynny, ond o'n nhw'n credu bod wedi cael yn lladd yn ar pryd hwnnw. Ond na unrhyw sail i hyn? Na, bod ffydd yn unig, dwi'n meddwl. Ac rwy'n deimlad bys e'n mhab nhw ddim cael ei ladd felly, ynde. Ac ar ôl hynny, o'n i'n gyrru llythyrau man allan ar cigarette papers. O'n i rai o'r boes eraill yn cael, y Sbaenwyr yn cael teulu edrych amdano nhw. A gyrru secret messages allan o'r hyd ynde. Ac mi ath i ni gatre a nhw ffindio bod fi yn y carchar yn diwedd. Rhyw blwyddyn ar ôl mi fod yn ynde. Ac ddar i nhw gael yr MPs i weithio ar yn rhannu efo Franco i drio cael ei yn rhydd. Ond erbyn hynny, o'n i wedi cael court martial ac wedi cael y ddedbryd farwolaeth gan Franco ynde. Ac o'n i yn y desels pen dar i'r British Ambassador wedi edrych amdano. Da chi gyd ymdeimlad felly ar basgiaid sydd hefyd wedi cael yr un fath o brofiad o dan Franco? Wel, yn y lot o'r basgiaid yn y carchar efo fi yn Burgos. O dan ddedfryd o farwolaeth ac hefyd o dan 10 mlynedd hygien o garchar am bod nhw wedi ymladd yn erbyn Franco. Sut groeso gysdach chi gartre wedyn gan eich rhieni pan deithoch chi gartre? Wel, yn anffodus iawn, oedd y mam a'n had wedi marw cyn i mi gyrraedd i gartre.
A mae'n debyg bod nhw wedi torri clanendau mwy na hen yn gweithio amdano. O'n nhw'n hyn, ond oedd y ddau wedi mynd, ond oedd yr arian o'n nhw wedi cael yn y tîst ysgrif arweinydd yn gweithio yn y dror i mi. Stori diwrdynol Twm Sbaen neu Tom Jones Shotton yn cofio Rhyfel Cartref Sbaen. Rhyfel anillwyd gan Franco ac fe fy'n teyrnasu'n hiarnaidd ar ei wlad hyd ei farwolaeth ym mis Tachwedd 1975.